election the nagsilakpa aduga model code of conduct lapagi iroilana election di magi kogi position aduga magi strategically dauna rakpa thawang ama warangani na ai wakhanda lai madudi aukiba kogi tang ramathuda honorable MLA Sri Meghachandra na Congress ki bongang loira Central Congress ki karmi ama oina haibra Wapham khara FONGDOKHRE madudi karino haiba matamda pagi PWD rupa crore sanipan gi scam ama thoruk libasi haiba wahi sima karino haibasi pagi leiba achamannaba as a spokesperson of the pagi Bharatiya Janata Party ki bongang ama oina ai chamannaba phawi akhoi da ngasi bhokta palaklibu sarkar is this scam oiba thabak amata leikhide aduga leisu lehenkhide aduga aina masigi maroiba akogi tanai fadana akogi leiba haidaba yadaba pangang na ngangba oirigashu akogi leiba akogi angawbana akogi leiba kanoji mai thasu mai chai habi pahanna mai ama leibina miyam da lan uhanaba panra kosi masigi chapchaba akogi fitting oiba potse pigadabani haibasi akogi apandama ama oina akogi ngasi kaigo khara haningi madudi Sri Meghachandra, Honorable MLA, House the Kayaksu, debate, the budget discussion that they are the Kanawa, like Hagasu, Mahaksi, Manipurus the Karikari, Thokpa Thokpa Duga, Questionary Bar, Lady Ihul Nataga, Apodi, PWD, budget say, budget copy, Shada Pambirakasu, budget was a condo me or may have Samu to the Tamdani. Madam de Karigano Matamda Mahana, Sirek Liba Maral. 800 crore have a CPW da, according to 2000 Senava 2021-22 da late day. Masiki Chapchaba Praman, President Meghachandra, hanging a gadi madu in detail wina, in Canolariba, Ai Boina, Lowi be agony, Havishima Aduga, Hanganaba, a Kupana view, Aduga Luna, could create some of the Miami, among the Chow Kraba, Party, Haidana Clean, Tozeriba. Party to be one Quibra, Nadracarino, a Matubi, Handragasu, a Queen Harakli Wapham do, totally Miam the Putchaiba, Adruga, Rajniti, Gitoni, Haragasu, for the Bharatiya Janata Party, Sarkar Amadi, PWD Department, Asuk Pajana, limited budget, limited resource, Karana, Taujarishu, Madu, Pajanabal, Equilikai, other one Wapham Singa, road infrastructure say, Sakana Honorakoda. Madu miyam da utchai bani haidana akoina logani haidana ai thamjage tasengna detail oina haijage akoi da akogi leiri mahana panli 500 crore plan gi aduga akogi leiri ba aduga 500 crore non plan gi aduga 300 crore plan gi na misimak satisfied ge dum lang ba hogre aduga asengba akoi media gi sine law singda budget at a glance 2021-22 ki ai tentak thamjage masi assembly da lai khaba budget copy da phong khaba masi chien ba yadraba akoi mai klar ba po ne ha bisi Sri Meghachandra na hana khambam thoi ha bisi mo da thamaga loina na akoi Congress party na ngasi bhokta ngasi chahi kya palko matamda miyam da utchai ba natraga miyam da nattaba oidaba card mayam sanara ka da sarkar paigani da miyam bu afaba lambi da limjing bagi mohutta miyam mrakta akogi singchep tharakanda akogi miyam marki unsinaba punamak singsimang haning da galak kibse mohana lang mahan gani habilu wakal galonena ko PWD da singumba marala masirpase masi hana Congress party na masana tawjaba potbu phongdok sabani haidana ai thamjagem sima aduga lonena akogi leriba budget estimate 2020-21 da equally all together tuan by here haibadi 2059 2216 3054 4059 4216 5054 for an detail pijage must the punna all together 754 apadi crore asi poche ai fraction khari yawi aduga high riba 754 crore si akoi leiba covid pandemic sina manam morekana last consecutively 3 years is the 2021-22 with the restrict of grisi akoi leiba minor wapina akoi leiba 40% da restrict of kiba aduga akoi leiba akoi major wagna
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ 50% ꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ 60% ꯗ restrict ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ available ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯕꯖꯦꯠꯁꯤ 631.81 ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕ including national ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ tentative budget ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩ detail ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ all together up to expenditure ꯅ 363.39 approximate ꯑꯁꯤꯐꯥꯎꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ expenditure ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩ detail figure ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩ ꯄꯤꯖꯔꯛꯀꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ mainly ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ normal work ꯑꯅ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩ improvement of specific strategic road oblique bridges in hills and kanona koi valley da packet po yarisi sumna thaki 150 crore siga manung da ngasai le 555.71858 crore se sina tentative budget ane ko tentative budget haibadi karino haibana da koi central ki CR haibadi ADB ki makha da Asian Development Bank ki makha da packet le EAP haidana external added project and high basing ki magi laiba kui matching share haibadi akhoi adigi center gi tharko matam da akhoi matching share si tentatively thamdagadi akhoi na yadaba adugi maramna oikan da akhoi na sarshipta 134.7 crore aduga nabata share da roshida 20 crore aduga nabat share bridges da 20 crore aduga NLCPR central share da akhoi 5.7958 crore aduga CRRIF ama haiba CRF ana haram si hujiki CRIF na onthokre sigi le posidana 14.22 crore aduga ring road central is the 180 crore all together 374.7158 crore is tentative budget aduga nasai out of the 700 akogi le total akogi budget haibadi akogi 754 sigi manusida aduga akogi state funded sina sarshipta amuk matching share 6.5 amuk leiba aduga NLCPR NEC state matching shares na 5 crore amuk thamba information and technology IT gi sina 1.5 crore thamba ring road ki state matching shares na 18 crore thamba si pulap punjala kana hari pot pura muting ja ikona tas tawya hari ma gi particular akogi fund provision for particular work haina magi yarmak sector da leiba pot amani adubo akoina akogi leiba sinaba yariba posi kari no haibu matamda akogi 150 crore se akoina 5054 gi makhada akoina sinaba akoi yaya sigi se koi plan gi wena aduna 154 gi manung si da akogi leiba handaki sakhiba posi kari no haibu matamda akogi 60% da restrict tawkhibudagi akoida leiba budget se 90 crore khatane suna kaki plan gi oina 90 crore for the year 2021-22 da aduna 90 crore sigi manung se da akoina work ki oina sina ba ya ba ma aduga akogi toan ba land competition gi leiba senapati gi kari gi da strike horpa toan from the strike la pat na chingba aduga competition pitok te haibu matam se da koi crore ohmari amdi masi da chakhrane adu all together fangi basi 147 adai da fangi bani adugi restrict tora kan ko 90 crores da bin sai posit sakra kan da ko 80 ga something 7 adai ko tele ba ko da available ko ba budget se aduna sai gi lai ba sai da ko na detail sarkar na kari tawni atu sarkar na matam gi thoi ba masi ai na panghai da haijan ba natte aduga ai gi lai ba sarkar gi lai finance department na masi matam gi oina office memorandum ama thoka da ko restrict tor kan finance na ai da si na bai yaroi haidina restrict tor ko pochi ko PWD da ai na PWD na sem ko natte hai ba du miam da 800 ki scam kan upan ba se congress na mamang da tor mo photo BJP na tawni hai gi wakan thalo piu adu miam da ut chai gi thabuk talo tu biu maduna isa gi kendra da amadi miam da credibility hengalakani aduna tana lana ngangba lana prachar tawba adugi thabuk to thaina mamang ai da akoina piklinge matam da akogi mioi kharna makoi area di akoi kano khara torga matam du leira lore habigi politics to hujik leitre prithvi asi adugi matik yam fast oina move tawri adu every citizen aduga akoi every youth khudimangna sahi time ban surba amudi sudri sing sina magi pamda Manipur da kari thoi adu India da kari thoi adu every prithvi mafam khudimakta kari thoi ge se unaraba pu ani world is in our palm oirabani adu Mla K.Meghachandra na
मियाम के सेवा तौबीगे हारगदी अचुम अचुम वांगांग अदुगा पार्टी बु हेना चापलंगे हारगदी अचुम अचुम फिगर अदुगा फैक्ट एंड फिगर जे थंबिरकांदा पॉलिटिक्स तौबीबने इसागी अफबु ओइगनी हाबसे वांगांग लो अमा ओइना मरान सिबद नतना मसी आई थमजरी ना आई थमजरी अदुगे हिरोइना अखोइगे लेरिबा मसिदैदा अखोइगे अनी सुबदमाना अखोइ पल्ली नन प्लान की मतुंग दसु मतंग दसु मसी लोय मा हाई लेरगदी अखोइ खबर से सबाग अमा थंदौ माले आई होरन फिगर ओइन पिजरगे अखोइन पीरियो फिगर से दा अखोइ आराम मनते सी ऑफिशियल ओइबो फिगर नि आई फंक्शन दे सेम अगे स्वादा तौ नते अखोइ ngasi वाउता असेंबली दा थेंगनाको मतमदा हाउस दा ngasi वाउता अखोइ मिसलीड तौबा अदुगा मिस इन्फॉर्म तौबा अमता लेगिदे अदुना मरम अदुना अखोइना हाउस दसु सही सकी बजई मंगा से दा रूलिंग नि माइकई दे अखोइ फजना परफॉर्म तौकिबा अखोइ प्रेस की सिना ओनली मियाम लोय म खंगर वाफम ने अदुगा हंजन हंजन अखोइ मियाम की लेबा हाउस दा नैनखरबा पोट अमबु अदु हाउस दा बजेट की कॉपी पीखरबा पोट अमबु कनोगा सेरांगा तुरांगा 800 crore अदुगी 500 crore नन प्लान कायना तोरगा पुथोरपबा पोसिदी अखोइना मदुदैदा ताई मियाम दा करी ताई हाबदि इसागी इग्नोरेंट अदुगा इसासी एमएलए ओइबदनी इसाजी की मनुंग दले पोती होलो ओरे हाबसे सी प्रजा मियामना अमदि मरु ओइना केंद्र की प्रजा सिंगना मसाइदा अखोइना मुन्ना खलकांदा मथंगी इलेक्शन दा मिहुत अमा थागतपगी मतम ओरे हाबसिमा आई थमजगने वसिदैदा अहम टोटल लाखबा बजेट सिदा अखोइना वर्क प्रोग्राम दे फमतु उरबा on the basis of the total budget provided in BE for the year 21-22 sta adana maram warakanda akhoi budget program de phambore adubo budget de restrict tawre adu committed liability haibama adagi akhoi anova fresh work haibagi lawka kadabale committed liability gina paisa si ma gi lai pudi maksi da akhoi na paisa da piwa lai haikanda akhoi lai ba ES haibo poch akhoi already under process ni Housing ESC, Equina Piga the Boposi, Peter Bomatung the war, does issue with an tender already completed. The other ESC labor or the EO or Mafinance, not Piga the Sea, Pekana, finance process the lady, Masisu Aquina Matumina, or others say, could be the village, Peter Gapi, the Happy Arroy, appreciate the ongoing processing Matumina, or others say, Piga, Harisima, Lumatum. Aduga, see, I was posting that could 2018, 19, 19, 20 की 90% liability से pending ले रहे हैं बच्चे सिम अचौबा आरानबा वाफम नि युम्फम याउदबा वाफम नि है जिम थमजगे अखोर all together liability लेसी करमाइना ले पनो हाइबा मतमदा कोई 2000 कोई लेबा 18 19 दगी हौरगा 17 18 दगी 17 February 15 February दगी कोई सरकार वासपा रेगा 17 18 18 19 19 20 मतम मतम पाखला को पोनी मसेदा कोई अहाब फेज दा कोई थबक फजना पाइखला कर फजना पेमेंट फजना पिरमी अदुगा 18 19 की कोइना ऑल टुगेदर कोई द लायबिलिटी कोई द लेसे आई अप्रोक्सीमेटली सो फार इन माय कंसर्न से 25 crore खतनी लेबा पेंडिंग से अकोई अदुगा अकोई लेबा मथंग दा हुजि ऑल टुगेदर कोई लेरम को तब 320 नतक 40 अप्रोक्सीमेटली आइने बाय हार्ट जो याम कन तब ngomdre सेद लेरमगनी मसी कमाय लेरे नो जाई मसी की समलप वारी हाइजगे अखोई ममांगदा अखोइना थाइबक पाइखलकपा मतम से दा अखोगी कनोनी 2000 अखोगी 17 18 दा अखोइना अपना वन टाइम स्पेशल सेंट्रल असिस्टेंट हाइना 30 crore की 60 crore पाइखलकपा अदगी वन टाइम स्पेशल कनोदा सेंट्रल असिस्टेंट 10 crore 20 crore पाइखलकपा मखोइना हाइबसी अखोइना हारिबा डबल पाइखलो अदुगा हारिबा पैसाजी पिरकनी हाइबसिमा सेंट्रल दगी मसीगी पैसाजने लाखबय मरम ओरगना मसीना स्टेट 40 crore मा लायबिलिटी लाखबगी मरम दिकु मसे कनामतन जाथो की बनते अदुगा लोना कोई नॉर्मल प्रोग्राम दिसिना मथंग लाखु मतम स्टा अखोगी पिरकदबो पैसाजी अयामबा स्टेट अदुनी मसा आइना हाजिगी बुलो अखोगी 30 crore गुमबगी स्टेट लायबिलिटी मा मतलब टुगेदर मयाम पिथोखरगना कि लाखरे अदुगा 2000 वर्क प्रोग्राम दा 2019-20 की एवर फिगर पीरगे से ओर तो याम कुइरनी अदुगा आइना समलपना आइना हाइनिंगिसे ऑनरेबल एमएलए जी कोगी लेरिबा बजट डिस्कशन दा अदुगी मति कोई याउन खरब पोट अमनि मसे अदु हाउस दा मसी क्लैरिफाई तौखरबा मियाम मांगदा पब्लिकली क्लैरिफाई तौखरब पोट अमनि अदुगा लोना कोइन हाइनिंगबदी 2000 लेरिबा कोगी 18 की समलबना
205054 की वैना एग्जांपल मोइन पीछे 2019-20 दा अखोई बजट सी 163.365 लाख सी ओय सी करोड़ ओय अदुगा लैबा अखोई मसम से की सच्चिब बजट से सिना कयानो हाई कांदा 81 करोड़ 44 खक ओयबा अदु अनरिलीज अदुगा नॉन रिलीज अनस्पेंड मनी से मतमदा करिगिनो हाई मतुदा कोविड की लाप होख्रे मतमदा जनवरी थादगी स्लाइटली कोविड की साफुंगख्रे अदुगा मार्च थादगी अरोइबा मपान थोपो यादमदुना मरम मोरकान ऑफिस काना द फोटुना मरम मोरका अखोइदा 83.91 अखोगी कनोसे 83 लाख 91 crore 83 crore 91 lakh 75,000 से अखोइने स्पेंड तौखिद्रेबो सिगी 83 crore सिगी सिमा अदगी ngसागी 54 40 crore दूंगा 30 crore दूंगा 70 crore दूंगा सीधे 83 और 150 ability लेकर मसी दुमा अदगी 2021 दा अखोगी कनोसे बजट से बीई दा 172 crore 80 lakhs ओइबसे restrict तौरे क्या द तौरे 90 द तौरे अदो ता 90 तौरे दिका चेथरे 80 crore चेथरे अदो 150 दुगा ngसागी 80 दुगा तिनसलगदि क्या तौरे 230 crore योरे liabilities मसी pandemic ने मरम वरकांदा अदोगी मनुंगस्ता अमुसु 5 crore 18 lakh 71,000 जे अमु फाइनेंस थादो रखिदे सी पुजलगदि ngसागी दो 1 कनदा 230 to 235 योरे अदुगी मतंगदा अमु 21-22 से येंबिरो अखोगी 150 crore आइने ngसा हाजिगिबदो सी मु 90 crore दा कनो पिथरे अदु तारगे क्या तारे सी क्या तारे येंबिरो अखोगी करे 150 minus 60 तारे 60 दुगा ngसागी लेबा 235 दुगा तिनजलगदि almost 300 crore लाखरे अदु miscellaneous हानगी थाइनगी अखोगी कांग्रेस ना पालिगे दे हेक्टा रोइबो रेंडम दा थमंबा लाइबिलिटीज यावरगनी अखोई फॉरेन का फिटिटी हाजे अखोई तो पीरगा लाइ ngasi फाउता अदम कनाम तो डिस्क्रिमिनेट तौदे अखोई मतम दुगी अवेलेबल ओइबो बजेट तो अखोइना येले काना अखोइना पीरगा लाको मसी पेमेंट कराय द पीकी कना द पीकी हाइबसे अखोई लोइ बै ब्लैक एंड व्हाइट पुथोगा थमंगबा अखोई डिपार्टमेंट ने से मसी श्री मेघाचंद्रना खमम तो ई हाइबजे मा आई थमजगे अदुना लाइबिलिटी कमाइना ओरखिबनो दु मान हंग यावदरजो आई प्रेस की ममांगा ट्रांसपेरेंटली आई सेंदोक चंजिनसे उसी लाइबिलिटीज दी सो फार तौग्रे तौबदबु अखोई पीदबदि यादे अखोई सोना मके पीगने अदुगा 1920 दा 3054 के ngसागे नन प्लान हारिदो नन प्लान दा अखोई दा 500 crore से अउंतबु लेगित्री आई दे मंगबु मना थुएना अदुम थमजगे सिमा नन प्लान दा अखोई दा ngasi 2019-20 दा पीरिसे 64 crore के कनोनी 64 crore दा अखोइना सीदबा ngमखिबसे 35 खक अदुगा फाइनेंस थादोरखिबसे 30 crore ना थादोरखि तखाय पकनी आदेगे मतुंग 2021 दा 63 crore पीरे सिसु रेस्ट्रिक्ट तौग्रे 40 crore दा अदुगा अखोगी अदिगे मनुंग दा 40 crore दा 34 crore अखोनी यूज तौग्रे अदु 5 crore 80 लाख सिना पी थादोरखिदे आदेगे 21-22 दा 63 crore से थम्मे बीई दा बजट एस्टिमेट दा अदुगा अखोई रेस्ट्रिक्ट तौगिब जानद किदा 25 crore दा रेस्ट्रिक्ट तौग्रे अदु 25 crore करि तौरि मथौ मयाम सिगा येवरदा सीनी अखोई दा बजेट ता पिटबली दा लेबा पोसे सिकनाम ते गसी वक्ता अखोइना अखोई गी लेबा हाइडन सिक तौदना अखोइना ट्रांसपेरेंटली पिटबली ना चथरगा अदम ब्लैक एंड व्हाइट लेगनी कनाम तना अखोई दा एलिगेशन तौबो ngमनि पांगल लेरोय अदुगा तौबम जु थोकते मसी ऑनरेबल एमएलए अमदि मिपुंग खुदिबंगना मसी हाउस ता लेनेग्रबो वाफम नि अदुना हंजन हंजन पिटबली की वोट मया ओरगा वोट मया मनहांग लापिंगेदा असेंबली हे लोइखिबगा बजेट दी 2000 करोदा ममांग पुथोखरे फेब्रुआरी की अरोइबदा बजेट लोइखरे अदु पैसा क्या नो खंगरे अदु इलेक्शन हेयंग तंगार का मियाम द उत चाइनबगी पत अदु की थोक तो तौरा अनु थोक तो इसा द वइना हंजलकनी हाबिजिमा खंबियो ना आई ऑनरेबल एमएलए दा आई कांग्रेस पार्टी द मरोइना आई थमजगे मसीमा अदन मरम वरगा अखोई मखा ताना हारिए government failed to clear the liabilities of the opposition MLAs na sarkar ama panma matamda sarkar ki part and partial ruling party is there opposition party is always opposition party would be always there everyone knows that we know that akoi loi khangi part and partial
masi house ta nainari ba opposition chawi pura maksi praja ke damakta leiba sarkar ni miyang ni masi da opposition ke pidaba ruling ke pidaba hai base congress na mamang da tawrumba nature do koi bharatiya janata party da tawde bharatiya janata party ki principal di inclusive oi bo khalon the mipung khudimakta manaba right phunna bagi waflon da sathaba party amani aduna ekhoina ngasi bauta opposition gi ruling gi ana khair kan da paisa pi hiba leite pidamdina aduna isa gi paisa su adum arei ba budget ki matung ina isa gi paisa su plan gi amudi nan plan gi phangbiram gani masi Meghachandra na amtang phangbiu adu isa na so engonda approach tor kan da lau ki ba file daga approve to ki file do paisa phangde haina chen gadra hai bisi mo masa da hangjage musi aduna di mana sirba maralji ruling party na opposition party ki paisa fail oirina hai bisi ona daina ba 100 ta 100 la ba Yumpham Yaodabani wahi ne bisi ai musi thangale bo musi asi press ki channel jina bajane elaborate bisi video musi matang je aduga mathang da mana sarkar da cheli kari handaki chaina ba 2021-22 gi budget ta pehli gi amadi akhoi ngasai gi swai da yengbiro contradictory oiba maramdi ngasai na chali ba chahi ji gi pwd gi 800 crore se nan plan gi na 500 plan gi na 300 na hariga ngang ki Wapham do krai da subchala ke hai kan da press ki content da yeng view hanum da man hari se 40 ama valley gi adagi 40 ama na hill gi piba Matamda 40 valley gi se airport ki thabak sem na gi da makta divert to godona ngang la hari kan da akoi paisa si na Thokre ha se si su achauba Yumpham Yaodabani aram lo Wapham amani haidina ai tham do mo se adana Sri Meghachandra yamasu yamdrasu sahi da har gasu miyai chadaba haibadi miyo big life span je sahi chamani hainai scientifically adu sahi yankhai di subira mane ne khalle ai wakhalonda aduna miyai suraba haibasi life begins at 45 ana haina pose du hian re aduna maseda aina fajana gyan tana rajniti tawiba miyangi fajani itil khangna tawira mi oina lawjege adu bebhar su tawjari ai isamna aduga lona koi tokthorok thabakta ngang pathabakta yamna childish oirugi porta yam immature oina ngang posidi la thibani koi legislature gi marikta na ai thamjage aduga lona akoi airport ta 40 crore si na khiba leite airport lambi da airport haibasi state amagi mamaini adana state amagi imai ogidaba jaga se any party ki congress ki oigera na traga kari oigege na traga businessman oigera aikoina state da akogi mingshel oibo mafam se fajana luna na thambai se koi sarkar amagi mathaugi matamdu da 2016 da koi thabak pirami hariba thabak piram basi ISBS ki maming da pirami ISBS na hariba thabak singji pakhalak tabadagi akoina makoida haire aba haire thabak si lotion biro haibadagi thabak si lotion mangam dabadagi makoiga akoga negotiate tor kanda thabak si akogi leriba tongan ba subcontractor kharana lotion hanba haidana makogi yana bo matung jaida ISBS ki makanda thabak tu ka oragadi fajadabani na madugi head to 2050-54 ki head ta piram base congress party na piram bani siri akogi leriba siri thungam Biswajit na BJP na palaba sarkar gi matamda piramba wa order nate congress na fail parama thabak to aikoina khudi sarkar la akanda thabak to phajana plan oina lambi se sit na na chatna wa haidana senghu matamda paisa pi khibani 100% pi khibanate ade crore do ongtang khangninga gadi department gi figure do lowi ro aduna natna chinda lakpa ma nakong da tabam na torkanda mit tang ba sarga na pang ba sarga na pangang ngangodi sumoyena ayadumana dum thamje si matang sima laite adugumba 2021-22 gida ekodi budget sigi daida ekoi pi khiba laite sima mamang chahi da senaba chahi da pi khiba lai pucha khara haibaji ma ai thamjigi sima totally aran mani mepung khodimakta ekoi da lakwa hill amadi valley gi laiba paisa sing se akoi arak ko paisa dugi 20% 30% ma magi work value gi matung ina loin mo pi ga chapang akani madu secretary ki finance department check to bi agani apong khodimakta check to bi agani na Sri Meghachandra da masima yengbiu check to biu fajana na thamjigi adagi minister akogi lariba Bharatiya Janata Party ki sarkar da lariba akogi minister singsina mana apamba
अनिंग तौर ले है माना माना अपाम अनिंग तौे है करी प्रूफ होगदो करी साखी होगदो है अखोई ज्ञान तादे मसी सेल्फ स्टाइल गांग वांगी है मागी मथक चार्ज तौगनी अदुगा सरकार पाली सरकार की मरक्ता लगिब पोस्ट मिनिस्टर अमना मागी अथॉरिटी ओइना करी खरा हायरंबा तौरंबा अदुदी लेरंगनी मसी हौना सानी अदु हाइबा मतमदसु खरे हेना हाइबा खरा वाना हाइबा हाइबस्ती ऑल गवर्नमेंट कांग्रेस की मतमदसु लेरंगनी अतो अतो गवर्नमेंट की मतमदसु लेरंगनी अदु नतना अखोई सहिदा पंहाई हाई कुमगा चटप याबा पार्टी नते अदुगा आउट ऑफ द मागी बाउंड्री द लाल लाल कांदा चटप याबा पार्टी नते हैबसे कांग्रेस कुम पार्टी पंदो तोनिबा मान मान अनिंगो तवा पार्टी नते हैबसी मा श्री मेघचंद्र खंगबिरगा हाइबम थोई हैबसी मा इथमजगे अदुगा लोनना अखोगी माना लाइनिबत बीजेपी की प्रॉमिस पुद बक्सिंग रोड कनेक्टिविटी सी अखोगी लेबा फ्लाइट लैंडिंग की लेबा याम हाइबदी याम स्मूथ कंडीशन दा लेबा लेना अखोई थबक तौगनीना अखोई श्री मेघचंद्रना फोंदोखिबा वाफम से अखोई ngasi भावता अखोई मफम खुदिमक्ता अखोई लेबा पैसा लेजद्रबा पिदबिना ngasi मफम खुदिमक्ता संगरपसिन मरम मोरगा ngasi di खबर कागज दा लंबी फतबगी नोंग फादोक यारप नतना यारक्तबसे मसीन साखीनी हैबसे मेघचंद्रना खंगबिरो अखोइसु मणिपुर की इंडिया की भारत की मणिपुरी मणिपुर मचा इंडिया के सिटीजन उरई डायरेक्ट तमंगे उरई पॉलिटिक्स राजनीति संगे उरई खबर कागज नुंती की लंबी फतबगी मपाक मपाक यावदो अखोई हुजिकसे खबर कागज यावदोरसे श्री मेघचंद्रना खबर पाबीबु ओरगदी अदुम येंगिरो मदुन साखीनी दैट मीन्स अखोइना मैक्सिमम टू मैक्सिमम कोई 100% हाई गिव लेरगसु मी अमना 100% अचीव तौब ngमद्रगसु सेंपल थबक तौरम अदु तौरईब थबक पुदिमसिंगसे मसी करंबा मफमदा कांग्रेस की चही 30 की रासु अदु चही 30 खतंग हाइजेगे आफ्टर स्टेटहुड फंगपदी कांग्रेस ने चही कान क्या पानगी से श्री मेघचंद्रना ऑन व्यू ngasi singda ngasi development लेरमद्रिबा करिगिनो सिंग की चीफ मिनिस्टर क्या लेगी चही क्या पानगी तंपाक चीफ मिनिस्टर कांग्रेस की क्या लेगी करीगी सिगुम्बा फिबमदा थनम्मी हाबसे कांग्रेस ना हन खल्लु अदुगा राजनीति तौबियो हाबसे ngasi थंगने बटना हन खल कांदा वांगबी बचुमी कांग्रेस ती हुजिकती तुमिन लेरो बीजेपी द मतम खर पीगो बीजेपी आरानब म्यामदो तुंगसल कादो नंगांग ओ गांगा की राजनीति तौबो याना वांगांग कनु मदुना नखोदी केना सोप लेगने हाजे आई कांग्रेस पार्टी मुदि श्री मेघचंद्र दा आई हाइने मछि भारतीय जनता पार्टी वांगांग लो एमओ अदना अखोई सेदा लाइबा अखोई मैक्सिमम टू मैक्सिमम अखोई थौ पाइखली मेन ओइबा रोड अंगे अखोई ngasi चतबा यादब अमत लेते तवदबो ngasi मक्सु अखोई थबक कन पाइखली अदो पाइखकनी इलेक्शन नि अखोइना तौगनी हाइग्रबा निंग्रबा तौग्रिबा पोट पुन मक्सिंग दो ngasi येंगिरो इलेक्शन की मनुंगदसु अदुम कोलास थाब याते हाइबा लेते अदुम थागनी मागी वा ऑर्डर पीखिबो मयामसिंगना तौरको मतमदा हंदकी अप्रैल मार्च अप्रैल बाउता कोई लंबी सिंजे तुकी मतिक टिप टॉप ता चत फंगनी ngasi दी मतम अमदा मेशिनरी मैकेनिकल की इक्विपमेंट सिंग डिपेंड तौरगा थबक तोहलमदबा क्वालिटी कंट्रोल तौरमदबदो ngasi मगी मफम खुदिमक्ता लंबी लेरक खुलक खुदिमक्तसु ngasi दी मैकेनिकल की लेरिबो उपाय सिनरकांदा लंबी थारकजिन मरम वर्गा ngасai ऑनरेबल एमएलए हाबिगिबा फ्लाइट लैंडिंग ताबो याबो लंबी सेमबे हाबिदो कोई थोंजु केंद्रसु याम सेमी थांगांग केंद्रसु याम सेमी मफम खरदा अदुना अखोइगी लेरिबो खुनुना करोदा मथोंदा दुम चावरगा दुम गुरु nganga लेदों सरकुदी लम कोइथोपियु केंद्र खरदा चपियु अदुगा येंबियु अदुगा nganbiyu ना आई थंगने बो मसी अदुना वाफों खरजे हायरगा हायजरगा कोई लेरिबा सरकार की मथकतसु तोवान बा एलिगेशन तौरिबा पोसे सरकार ना ngasi बावता गो टू हिल्स वगैरह गो टू विलेज वगैरह हारिबा थौसिल सिगी मखादा अखोइना 100 अचीवमेंट तौबो ngमद्रगसु अखोइना गो टू हिल हाइदना ब्रिजिंग द गैप हाइदना ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर की लिसिंग मखा अखोइ टीम ना ngasi चलकांदा तोवान मी यानिंगमदबा यानिंगबा डेवलपमेंट पामबा ये लगलेबा खुदिमक्सिंग से मफम खुदिमक्ता अखोइना वारी सारकांदा तौरिसे सिगी अचीवमेंट से कांग्रेस की मतमदा
ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯜꯂꯝꯗꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯁꯤꯡꯆꯦꯞ ꯊꯥꯔꯒ ꯊꯝꯃꯝꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯑꯃ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯕꯤꯁ꯭ꯋꯥꯖꯤꯠꯅ ꯋꯥꯉꯥꯡꯂꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯪꯒ꯭ꯔꯦꯁꯇ ꯍꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯉꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯦꯆꯤꯞꯃꯦꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯃꯁꯦꯟ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯦ ꯗꯦꯕꯂꯞꯃꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯪꯒ꯭ꯔꯦꯁꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯕꯤꯔꯝꯗꯕꯁꯦ ꯁꯤꯁꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯅꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯝꯖꯒꯅꯤ ꯄꯤꯁ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯈꯛꯇꯗ ꯗꯦꯕꯂꯞꯃꯦꯟ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯄꯤꯁ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯗꯦꯕꯂꯞꯃꯦꯟ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯣꯡꯒ꯭ꯔꯦꯁ ꯄꯥꯔꯇꯤꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯧꯅ ꯀꯣꯛꯇ ꯊꯥꯖꯟꯕꯤꯔꯀꯥꯟꯗ ꯄꯤꯁ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯄꯤꯁ ꯄ꯭ꯔꯣꯁꯦꯁꯇ ꯆꯪꯉꯛꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯋꯦꯗꯔ ꯑꯣꯄꯣꯖꯤꯁꯟꯅ ꯇꯧꯒꯦꯔꯥ ꯔꯨꯂꯤꯡꯅ ꯇꯧꯒꯦꯔꯥ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯉꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯃꯥꯖꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠ ꯁꯦꯝꯅꯅꯕ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯦꯕꯂꯞꯃꯦꯟ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯣꯡꯒ꯭ꯔꯦꯁ ꯄꯥꯔꯇꯤꯅ ꯈꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯊꯝꯖꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯏ ꯇꯣꯏꯅ ꯚꯥꯔꯠꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯅꯔꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯣꯗꯤ ꯖꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯔꯊꯟ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯇ ꯏꯟꯀ꯭ꯂꯨꯗꯤꯡ ꯁꯤꯛꯀꯤꯝꯗ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯏꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯁ꯭ꯀꯤꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯦꯄ꯭ꯔꯤꯁꯤꯌꯦꯠ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯃꯁꯤ ꯑꯦꯀ꯭ꯔꯣꯁ ꯗ ꯄꯥꯔꯇꯤꯗ ꯚꯥꯔꯠꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ BJP ꯉꯥꯛꯇ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯀꯔꯤ inclusive haiba mipum kudimakta amta lepaut tawbu yade haiba wakhalonje state changa ka ko thabak tawbu party ni adha masida kana compete tawbu ngamoi adha compete tawge hargadi ko khali wakhal degi double khala ka thopiro o adana kari prasan kishore kari haigi bharat ta laiba akogi ruling party chu ngai ge ba ngamgada ba force saga kada sahi 2 to 3 decade pau chang gini ngam hiroi na hai kibudo madu tumbada fajana khandarga tawbiyu thabak tawbiyu madamdu da afaba oirakani aduna natana afaba tawrei ba sarkar da duga afaba tawrei ba thabak tawram miyam gi damakta leiba matamna piba sarkar ni miyam na piba sarkar ni miyam na lengtana lengeda matamna piringe da krisu tawbu ngamoi ulta palta ngangba aduga soitreng pedreng ngangbana miyam da utchai bagi matam hengre practical view practically thabak tawbiyu matam tu da miyam na credibility hengalakani isa credit herkani vote kan roi mchak parekani aduna aroi da hajani ngidi congress ki leyo pose congress ki leyo tongan wang loi kyam na hai congress ki 15 di soidrena kongfu gi matung da 15 soidri ase 1/4 ta handare the 15 se ki amuk kya handar kadu ise 50% handara di double digit sunanaba kan apona view haina wangang we ama oina haijeri